Ya salam, ini kalau kita ingin berbicara mendalami tentang Quran ini, apa kehebatan pada lebah ini sehingga diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahi hakikatnya bukan Allah berbicara dengan lebah karena lebah adalah makhluk binatang, tapi Allah ingin berbicara kepada kita bagaimana lebah itu taat pada Allah kalau diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun tak punya akal macam manusia. Amin. Allahumma amin. Ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan penjelasan betapa pentingnya anugerah Allah yang namanya akal. Sebaik-baik anugerah yang diberikan oleh Allah kepada makhluk adalah manusia, yaitu akal fikiran. Selain daripada akal fikiran, manusia dengan makhluk-makhluk yang lain mempunyai keserupaan atau memiliki kesamarataan. Syahwat, binatang punya syahwat, makan binatang makan, tidur binatang pun tidur juga. Tetapi apa yang membezakan pada semua keserupaan antara manusia dengan binatang tidak lain dan tidak bukan adalah akal fikiran. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala banyak menceritakan tentang akal fikiran dengan bentuk soalan. Tidakkah kamu berfikir? Tidakkah kamu berakal? Afala taqilun? Afala tatafakkarun? Inna fi dzalika laayatin liulil albab, itu tanda-tanda kebesaran bagi orang yang berakal. Sehingga berbicara tentang makhluk manusia ini, kemuliaan yang terutama adalah pada akal fikirannya. Oleh sebab itu dikatakan dalam satu hadis, afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Ibadah yang terbaik itu adalah ibadah tafakkur. Tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dzatillah. Bertafakkurlah kamu kepada makhluknya Allah dan jangan kamu bertafakkur tentang zatnya Allah. Berbicara tentang tafakkur makhluknya Allah, selain daripada Allah itu makhluk. Malaikat makhluk, kita perlu bertafakkur tentang malaikat. Jin makhluk, kita perlu bertafakkur tentang makhluknya Allah yang namanya jin. Manusia makhluk, kita bertafakkur, perlu bertafakkur juga untuk ciptaan Allah yang namanya manusia. Wa fi anfusikum afala tubsirun, pada diri kamu sendiri tidakkah kamu bertafakkur? Wa fil ardi ayatul lil muqinin, di atas muka bumi ini ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang beriman. Binatang makhluknya Allah, kita perlu bertafakkur tentang binatang. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, tidakkah kamu melihat tentang onta, bagaimana ia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat fadzakkir innama anta mudzakkir. Tidakkah kamu lihat kepada onta bagaimana ia dicipta? Tidakkah kamu melihat kepada langit bagaimana dia diangkat? Tidakkah kamu lihat kepada gunung ganang, ianya adalah tegak berdiri apapun dahsyatnya angin tak goyang dia macam tu? Tidakkah kamu melihat kepada bumi yang dibentangkan lurus rata oleh Allah Subhanahu wa taala? Idzan itu soalan-soalan bukan menginginkan kepada kita jawaban, tetapi itu soalan sudah mengandungi jawaban. Mesti kamu bertafakkur. Tidak mungkin langit ada di atas dengan sendirinya, tak ada yang menciptakan untuk tegak berada di atas tidak jatuh. Tidak mungkin gunung itu ada dengan sendirinya tegak seperti itu sehingga tidak roboh. Tidak mungkin bumi ini rata dengan bentuk yang begitu indah pada tanaman-tanamannya tanpa ada yang menghiasi bumi ini dengan keindahannya. Tidak mungkin onta memiliki keajaiban yang ada padanya ada dengan begitu saja. Semua itu mengajak kepada kita untuk bertafakkur pada semua makhluknya Allah. Tidak ada single makhluk yang dicipta oleh Allah melainkan ada ruang pada akal untuk bertafakkur. Hatta ular, hatta semut, hatta kutu. Ya, kita perlu bertafakkur tentang makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Walaupun daripada sekian banyak makhluk itu, hendaklah kita memilih pada bahagian mana yang lebih utama untuk kita bertafakkur supaya kita mengenal kepada Allah. Karena semua ciptaan Allah itu umpama signboard, umpama tanda yang untuk membawa kita kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq.
kami akan tunjuk tanda-tanda kebesaran kami, Allah Subhanahu wa taala. Fil afaq, di afuk. Mau orang pasang satelit, mau orang sampai ke bulan, mau orang sampai ke kawasan untuk ada di atas untuk pantau keadaan bumi, atau kan sekarang kan itu orang boleh tahu si fulan apa buat. Kita berada di sini nih, ada orang boleh zoom dekat satelit, oh ada majelis taklim Darul Murtada sebentar. Mungkin yang zoom itu dekat entah dekat mana. Bukankah itu tanda keajaiban yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui akal manusia yang boleh mencipta segala-galanya? Cuma ramai daripada manusia yang tidak beriman. Oleh sebab itu, tafakkur itu adalah menggunakan akal untuk kenal kepada Tuhan melalui tafakkurnya dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat ini Allah mengajak kepada kita bertafakkur tentang makhluk yang namanya al-an'am. Apa itu an'am? Binatang ternak. Binatang yang dagingnya kita makan hari-hari, mau kambing ke, mau lembu ke, mau onta ke, kita diperintahkan untuk bertafakkur dengan makhluk itu. Katanya, wa inna lakum fil an'ami la ibrah. Sesungguhnya untuk kamu pada an'am, binatang ternak, ibrah, pengajaran, hikmah. Ayo coba. Tidakkah hari-hari kita tengok kambing mana? Ya kan? Lagi-lagi kalau korban. Cuma kalau korban orang sibuk macam mana nak sembelih. Siapa yang ketika tengok melihat kepada binatang itu tafakkur tentang ciptaannya Allah dan mengenal Allah melalui kambing, mengenal Allah melalui onta, mengenal Allah melalui lembu. Allah tidak ciptakan begitu saja untuk kita makan dagingnya saja. Bukan begitu maksud dari ciptaan Tuhan pada binatang tersebut. Kalau tidak, untuk apa Allah bagi tahu wa inna lakum fil an'ami la ibrah. Sesungguhnya pada binatang ternak itu ada ibrah. Kalau bukan mengajak kepada kita agar supaya guna akal ini ketika melihat binatang ternak sebagai ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Apa di antaranya ibrahnya? Ibrah ini pengajaran ya, ibrah ini hikmah, sesuatu bermanfaat yang kita boleh ambil. Nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Nusqikum mimma fi butunihi, kami memberi minuman kepada kamu dari apa yang dikandung di perutnya, perut binatang ternak, mau lembu, mau onta, mau kambing. Apa yang ada dalamnya? Katanya min baini farthin wa damin, di antara farthin wa damin. Farth, tempat simpan kotoran. Dam, darah. Yang namanya tempat menyimpan kotoran itu bau, dan baunya bau busuk. Yang namanya darah itu warnanya merah, dan tak ada orang yang mau minum daripada darah. Daripada tempat simpan kotoran yang busuk, di antara simpanan kotoran yang busuk tadi ada darah, keluar minuman, warnanya bukan warna kotoran, bukan warna darah, putih, bersih, manis, tak bau. Kilang mana yang boleh buat macam tu? Ada kilangnya Tuhan, kilangnya Allah Subhanahu wa taala. Tanpa engine diletakkan di dalam perut. Perut itu kan untuk simpan kotoran di dalam, untuk orang makan masuk diolah dalam perut, ampas basi saki bakinya daripada makanan itu untuk dibuang. Itulah keluarlah apa namanya, yang namanya syarab labanan, susu khalisan, bersih murni. Sa'igan ini kalau diminum mudah untuk ditelan. Makanan ini ada namanya makanan hani'an mari'an,
Hani'an itu yang sedap, mari'an yang bergizi, yang berfaedah. Ada kalanya makanan itu sedap tapi tidak bergizi. Ada kalanya makanan itu bergizi tapi susah untuk dikunyah atau untuk masuk ke dalam, untuk dihadam. Tapi ini Allah kasih minuman lengkap, bergizi iya. Kita kalau minum susu, kita kunyahkah susu itu? Kita tak kunyah itu susu. Masuk dalam macam tujuh, hanya perlu buka mulut saja. Siapa yang jadikan kemudahan itu pada susu yang keluar daripada perut binatang, bersihnya, belum lagi rasanya manis, belum lagi lezatnya minuman itu. Siapa yang letakkan rasa pada tempat itu, yang keluar pada tempat yang kotor, bau busuk dan diantara darah itu? Bukankah ini mengajak kepada kita bertafakkur, muncul daripada mana susu itu? Faham tom? Ini mengajak kepada kita untuk bertafakkur bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk menciptakan mengikut kehendaknya, sehingga yang difikirkan oleh manusia boleh daripada darah, daripada tempat kotoran keluar minuman yang begitu lezat dan bersih tanpa bercampur, la bau wala warna. Ada salah satu daripada keajaiban yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan pada binatang ternak. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa minal an'ami hamulatan wa farsha." Di antara binatang-binatang ternak pada faedahnya hamulatan. Hamul maksudnya membawa. Membawa di sini membawa orang, membawa barang, juga membawa di sini membawa kandungan. Dia boleh mengandung dan boleh melahirkan juga. Untuk siapa? Untuk siapa kalau bukan untuk manusia? Terkadang pun juga, tahu nampak onta itu kan punya tingginya berapa tinggi itu. Boleh budak kecil umur 6, 7, 8 tahun pegang dia. Onta itu pun ikut juga. Lembu pun juga begitu, walaupun sebesar manapun juga budak kecil pegang. Yang nakal kambing lah sikit, tapi onta dia ikut. Lembu pun juga. Siapa yang cipta itu onta dan itu lembu boleh dipegang oleh budak kecil, boleh ikut dan tak lawan. Siapa yang menjadikan binatang itu jinak sehingga siapa saja yang menaiki dia akan ikut, dia tak memberontak? Berapa banyak binatang kecil yang tak jinak? Siapa boleh pergi pegang ular? Ayo. Hatta kecil dia macam ni. Orang dewasa pun pergi cabut lari. Bukankah dia lebih kecil daripada onta? Ya, onta dicipta oleh Allah jinak, ular dicipta tidak jinak. Diajak kita bertafakkur oleh Allah Subhanahu wa taala hamulatan, sehingga onta itu dibawakan barang yang manusia tak boleh pikul, letakkan dalam onta, dia ikut juga. Walihada dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, katanya awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Tidakkah kamu melihat dan berfikir apa yang kami ciptakan untuk mereka manusia, yang telah kami lakukan, diciptakan an'aman, kami ciptakan an'am, binatang ternak, fahum laha malikun, manusia memiliki kepada binatang ternak itu, boleh menunggangi, boleh dijual belikan, boleh disembelih, dimakan dagingnya. Banyak faedah yang diambil oleh manusia melalui binatang ternak. Siapa yang cipta sifat jinak pada binatang itu sehingga ikut apa kata manusia? Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia banyak yang kufur. Dagingnya dimakan, susunya dimakan juga, kadang dijual. Tapi kufur kepada Allah, la zakat dikeluarkan, wala sedekah pun, wala dia ingat kepada Allah kalau itu rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qalilum min ibadiyash syakur, sedikit sekali daripada hamba-hambaku yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau mahu bertafakur tentang apa yang dilihat oleh matanya, sudah cukup bagi orang itu untuk insaf dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena akal tidak digunakan pada tempatnya, maka ia tertutup daripada kebenaran.
Wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Kami jinakkan itu binatang ternak, kata Allah Subhanahu wa taala, lahum, untuk mereka manusia. Kami ciptakan sifat jinak pada binatang itu. Allah yang kasih. Allah kasih jinak pada binatang ternak, Allah tak kasih jinak pada ular dan pada harimau. Sehingga manusia boleh memanfaatkan pada binatang ternak dan tidak dapat memanfaatkan pada binatang seperti harimau dan lain sebagainya. Ayat kan harimau nak suruh bawa barang pergi musafir, tapi jadikan binatang yang kuat, yang boleh membawa barang yang berat untuk kegunaan manusia. Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum. Ada di antara mereka yang dinaiki, wa minha yakulun. Ada di antara mereka yang mereka makan, disembelih pun oke. Faham tuh? Kalau harimau siapa boleh sembelih? Ayo. Silap-silap dia yang kena pun. Faham tuh? Ada berkenaan dengan kegunaan atau ibrah yang ada pada binatang ternak. Wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Di antara binatang ternak, hamulah, boleh membawa. Wa farsha, binatang ternak yang kecil. Binatang yang besar untuk ditunggangi dan dinaiki, binatang yang kecil imma ditunggu membesar untuk dimanfaatkan atau dimakan dagingnya untuk kegunaan makanan manusia. Dengan demikian ingin diberitakan, hai manusia, aku yang bagi rezeki kepada kamu, aku yang ciptakan alam semesta ini. Yang kamu makan, aku yang cipta. Yang kamu dapat minum susu daripada binatang, aku yang ciptakan susu itu dalam binatang tersebut. Lah kamu makan nikmat aku, ambil nikmat aku, tapi tak beriman kepada aku, tak bersyukur kepada aku. Oleh sebab itu ibadah terbaik adalah ibadah tafakkur. Antara kita bertafakkur tentang alam ini, makhluknya Allah, dengan banyaknya ibadah rukuk sujud pada sholat-sholat sunnah, ibadah tafakkur itu yang lebih cepat membawa seorang kenal kepada Allah. Antara ibadah tafakkur dengan orang sholat sunnah, walaupun semuanya adalah ibadah, tapi yang paling berkesan adalah tafakkur, menggunakan akal fikiran untuk kenal kepada Allah melalui tafakkur. Oleh sebab itu zakatnya akal itu tafakkur untuk ingat kepada Allah. Hada berkenaan dengan tanda-tanda kebesaran Allah melalui Al-An'am. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhiffunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Dalam ayat ini Allah memberitahukan di antara kegunaan atau ibrah yang perlu kita ambil daripada ciptaan Allah yang namanya binatang ternak. Orang memanfaatkan bukan dagingnya saja, bukan susunya saja, tapi daripada kulitnya. Bukan kulitnya saja, daripada bulunya. Bahkan dijual pun dengan harga yang mahal. Untuk baju, kadang-kadang untuk karpet, kadang-kadang untuk hiasan di rumah, daripada bulu binatang. Mahal tidak? Mahal. Yang cipta binatang kilangnya, yang cipta bulu binatang itu keluarganya. Bukan. Lah kenapa dia memanfaatkan semua itu tapi tidak kembali kepada menciptakan itu binatang? Faham tum? Tafakkur, menggunakan akal untuk mengenali Allah melalui makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Yang bertafakkur tentang keajaiban makhluk tanpa ingat kepada Allah, tafakkurnya namanya tafakkur munqati', tafakkur yang terputus. Wa inna lakum minal an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Ini baru tanda-tanda pada An'am. Kemudian wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Inna fi dzalika laayatin liqaumin ya'qilun. Setelah mengajak kita bertafakkur tentang ciptaan Allah yang namanya Al-An'am, binatang ternak, kita diajak bertafakkur oleh Allah tentang tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan.
supaya kita punya minda ini terbuka dalam kita bertafakkur ini, baca semua makhluknya Allah sebagai objek untuk kita bertafakkur, menggunakan akal pada objek tersebut untuk ingat kepada Allah. Kalau ingat kepada Allah melalui tafakkur tersebut yang melahirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan ingat kepada Allah dia langgar juga, tak sempurna tafakkurnya. Wa min thamaratin nakhil, di antara buah-buahan yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, an-nakhil, korma, wal a'nab, anggur. Tapi kamu menjadikan daripada korma dan anggur sakaran, minuman yang memabukkan. Allah kasih kepada kamu korma itu sedap, kalau di blender atau di jus itu sedap diminum, lah kamu bikin minuman yang memabukkan pasal apa? Kan memabukkan itu merosakkan, memabukkan itu memudaratkan, memabukkan itu tidak baik bagi akal fikiran, bagi tubuh badan. Allah cipta benda makanan yang baik, manusia guna yang tidak baik. Yang banyak merosak ini manusia. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Zaharal fasad fil barri wal bahr. Banyak berlaku kerosakan di atas muka bumi ini, di daratan dan juga di lautan. Sebabnya adalah manusia. Sebabnya adalah manusia. Yang buang bahan-bahan kimia di sungai dan juga di lautan sehingga menyebabkan ikan mati, yang buat manusia. Yang bakar hutan untuk shortcut untuk nak tanam balik sehingga merosakkan lapisan ozon, sehingga mengurangkan oksigen, sehingga timbul panas di semerata tempat. Siapa yang menciptakan, yang merosakkan? Manusia. Rakus, tamak. Faham dong? Allah tidak ciptakan untuk manusia yang memudaratkan kepada manusia, tapi manusia ya menciptakan sesuatu untuk memudaratkan kepada diri mereka sendiri. Wa min thamaratin nakhili, dan di antara buah-buahan yang dicipta oleh Allah adalah korma, wal anab, dan juga anggur. Tapi kamu tattakhiduna minhu sakaran, kamu menjadikan daripada dua buah-buahan itu yang memabukkan. Warizqan hasanan, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan pada tumbuh-tumbuhan itu rezeki yang baik. Jadi diasingkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bentuk rezeki ini antara rezeki yang baik dan rezeki yang tidak baik. Rezeki yang tidak baik Allah tak sebut di situ baik. Yani pada a'nab, wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran, di antara buah-buahan anggur dan juga korma dan juga anggur, kamu menjadikannya sebagai bahan yang memabukkan, sementara Allah Subhanahu wa taala menciptakannya sebagai rizqan hasanan, rezeki yang baik. Allah tidak menciptakan anggur dan juga korma untuk memudaratkan. Yang membikin korma dan anggur memudaratkan bukan Allah, tapi manusia. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yaqilun, sesungguhnya pada yang demikian itu tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Sekali lagi, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal, memberikan isyarat, hai manusia, aku ciptakan anggur dan korma ini bermanfaat untuk kamu dan akal fikiran kamu, tapi kalau kamu gunakan anggur dan korma sebagai bahan yang memabukkan, itu merosakkan akal fikiran kamu. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yaqilun. Peliknya adalah zaman sekarang ini itu apa namanya, minuman keras apapun namanya, tidak ada orang bagi tajuk atau nama pada minuman itu. Minuman yang menyebabkan orang eksiden, tak ada orang itu.
Minuman menyebabkan orang masuk longkang, tidak ada. Minuman yang membuat orang hilang akal pikiran, tidak ada. Ya kan? Apa the great drinking, bagi pakaian yang begitu menunjukkan hebat. Ya kan? Itu dulu kan ada satu iklan, tak sebut nama pun tak sedap juga kan. Benda itu dah jelas memudaratkan. Tapi iklannya gagah perkasa, naik kuda. Oh, dia tangkap kuda dengan dia punya apa macam koboi itu kan. Iklan untuk bahan memudaratkan. Yang ditunjuk hebat perkasa. Kan kebalikannya. Manusia lebih tengok kepada iklan tuh. Dia tak tengok kepada bahan yang memudaratkan itu. Dan begitulah ramai manusia tertipu dengan mazahir, dengan hal yang nampak saja, tanpa merujuk kepada hakikat sesuatu. Wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran. Pun cari alasan, iya, khamr itu haram kalau memabukkan, kalau tidak memabukkan maka tidak haram. Siapa yang berfatwa begitu? Khamr itu memabukkan adalah bukan karena memabukkannya kepada orang tertentu dan tidak memabukkan kepada orang lain. Khamr itu namanya khamr, hukumnya haram. Yang minum mabuk atau tidak haram. Tidak ada hukum mengatakan khamr itu akan menjadi haram kalau yang minum akan mabuk. Kalau yang minum tidak mabuk maka khamr hukumnya halal. Itu tak ada orang berbicara begitu. Kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan itu khamr, hatta yang minum tidak mabuk. Tapi kalau bahannya memabukkan maka hukumnya khamr. Wa kullu khamrin haram. Yang namanya khamr hukumnya haram. Banyaknya khamr itu haram, sedikitnya pun juga haram. Walaupun satu tetes saja, hatta setengah tetes. Yang namanya haram. Disifatkan ia sebagai umul khaba'ith, punca segala kekejian pada perbuatan yang diharamkan itu adalah khamr. Dan di akhir zaman katanya khamr ini tidak diberi nama khamr secara langsung. Dia kasih nama-nama yang yang berbunga-bunga supaya orang lebih melihat kepada bunganya lebih daripada hakikat khamr yang memudaratkan. Naam. Wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'qilun. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi minal jibali buyutan wa minasy syajari wa mimma ya'rishun. Di antara binatang yang diajak untuk kita bertafakkur selain dari binatang ternak, kita diperintahkan bertafakkur pada lebah. Wa auha rabbuka, dan Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad memberikan wahyu kepada An-Nahl, lebah. Dengan demikian surat ini diberi nama surat lebah, An-Nahl, karena merujuk kepada ayat yang kita baca ini. Wa auha rabbuka ila an-nahli, Tuhanmu memberikan wahyu kepada lebah, anittakhidhi minal jibali buyutan, untuk kamu membikin rumah di gunung-gunung dan juga di pokok-pokok dan juga pada tempat-tempat yang diternakkan oleh manusia akan lebah. Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ada menyebut bahwasanya ada seorang bahith. Yani bahith ini orang yang buat kajian tentang lebah. Dia baca sejarah lebah, biografi lebah, CV, biodatanya lebah. Punya cerita dalam kajian tuh, dia dapat kesimpulan bahwasanya asal usul sejarah lebah yang silam itu mereka hidup di gunung. Itu pengkaji itu tak baca Quran, tapi dia cerita tentang asal usul sejarah lebah bertepatan dengan Quran cerita. Andailah kalau baca Quran akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan melihat betapa Quran 14 abad yang lalu sudah bercerita tentang sejarahnya lebah. Dimulai daripada mana?
katanya daripada gunung, anittakhiri. Allah memberikan wahyu kepada lebah. Allah ini memberi wahyu kepada semua makhluknya. Hanya yang namanya wahyu kepada para anbiya berbeza dengan wahyu yang Allah berikan kepada makhluk-makhluk yang lain. Dalam Quran kalimat memberi wahyu itu kepada nabi ada, kepada bukan nabi ada, kepada binatang pun juga ada. Seperti pada ayat ini, kalimat wahyunya sama, maksudnya beza. Kalau pada anbiya adalah wahyu yang bersifat firman Allah Subhanahu wa taala, yang ia adalah satu panduan, pedoman, ada perintah dan larangan. Tapi pada selain para anbiya, ia menjadi satu ilham atau firasat, seperti Allah memberikan wahyu kepada ibu Nabi Musa alaihissalam untuk meletakkan Nabi Musa di air. Dan Allah juga memberikan wahyu kepada binatang adalah ilmu secara semula jadi yang Allah Subhanahu wa taala jadikan kepada binatang, yang binatang itu boleh mengukur dengan gharizah, fitrah yang Allah letakkan pada binatang tersebut, sehingga binatang itu boleh bertindak atas dasar fitrah yang Allah letakkan. Orang kalau naik itu apa namanya, kuda itu kan, kuda yang lompat-lompat kan. Kuda itu ada insting untuk dia tahu kadar tangga yang akan dilompat itu dia mampu atau tidak. Bila dia tidak mampu, dia tak akan lompat. Dia akan berhenti di situ, yang tunggang dia boleh jatuh ke depan. Yang bagi insting kepada kuda untuk tidak lompat itu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kuda itu tahu kadar tongkat yang naik ke atas tangga itu dia boleh lompat, dia akan lompat. Pasal apa? Walaupun kadang-kadang gagal, tapi dia ada insting untuk dia mengukur boleh atau tidak. Orang naik keledai kalau ingin menyeberang sungai yang pendek, keledai itu akan ukur dirinya boleh lompat atau tidak. Kalau tak boleh, dia tak akan lompat. Daripada mana itu keledai boleh tahu dirinya boleh lompat atau tidak? Ya fitrah dan insting yang Allah kasih kepada binatang tersebut. Jadi setiap binatang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala fitrah untuk dia boleh lakukan apa yang beri manfaat kepadanya. Kadang-kadang binatang itu punya keupayaan untuk melindungi dirinya daripada binatang lain, mungkin dengan giginya, mungkin dengan ekornya, ya kan. Ada binatang itu kan kalau nak lawan dengan siapa, so dia gunakan ekornya untuk hentam musuhnya. Ada dengan durinya macam landak, ada dengan taringnya macam harimau, ada dengan bisanya macam ular. Jadi ada insting yang diletakkan oleh Allah pada binatang, yang kita melihat keajaiban keagungannya Allah melalui insting yang ada pada binatang, fitrah yang Allah letakkan pada binatang. Makanya kalau tengok itu National Geographic, jangan tengok cuman alam semula jadi yang kita tengok. Bayangkan siapa yang bikin semua itu. Jadikan itu semua adalah alat untuk kita bertafakur tentang kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Faham Tom? Seperti binatang itu diberikan oleh Allah insting seperti itu, lebah pun juga sama. Sehingga katanya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah memberikan wahyu kepada lebah, anittakhidhi minal jibali buyutan, untuk bikin rumah di gunung-gunung, wa minasyajar, dan juga pokok daripada pokok, yakni bikin rumah di pokok, wa mimma ya'rishun, dan juga apa yang dibuat oleh manusia. Ada berapa tahapan? Ada 3, daripada gunung, pokok, dan juga daripada apa yang dibuat oleh ternakan yang dibuat oleh manusia. Kemudian katanya diberitahu kepada lebah, thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Wahai lebah, makanlah daripada semua buah-buahan. Lebah mendapat mandat makan semua buah-buahan tanpa minta izin kepada tuan empunya kebun. Tak ada tadi, Allah bagi izin langsung.
Kuli min kulli thamarat, daripada semua buah-buahan. Fasluki subula rabbiki dzulula, dan jalanilah jalan-jalan yang disediakan oleh Tuhanmu, wahai lebah. Allah berbicara dengan lebah. Ya salam, ini kalau kita ingin berbicara mendalami tentang Quran ini, apa kehebatan pada lebah ini sehingga diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahi hakikatnya bukan Allah berbicara dengan lebah, karena lebah adalah makhluk binatang. Tapi Allah ingin berbicara kepada kita bagaimana lebah itu taat pada Allah kalau diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tak punya akal macam manusia, walaupun tak punya kepandaian macam manusia, walaupun tidak punya kehebatan seperti manusia, tapi Allah ciptakan lebah, berbicara kepada lebah untuk kita bertafakur. Lebah itu di hari kiamat bukan nanti Allah, aku taat kepada engkau, aku nak masuk surga. Tak ada lebah kan berbicara begitu. Allah berbicara kepada lebah tujuannya kepada kita, manusia yang diberi akal fikiran oleh Allah Subhanahu wa taala. Fasluki subula rabbiki dzulula, hai lebah, jalanilah jalan-jalan yang disediakan oleh Tuhanmu untuk kamu. Dalam keadaan kamu melalui jalan itu, dzulula, taat, patuh, tunduk pada Allah Subhanahu wa taala. Lebah saja disuruh patuh kepada Allah. Itu pun kalau tak disuruh, memang ciptaan lebah itu memang dah taat kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana makhluk-makhluk yang lain yang tak berakal. Yakhruju min butuniha, akan keluar daripada perutnya lebah, syarabun, minuman, mukhtalifun alwanuhu, yang berbeza-beza warnanya, fihi syifa'un linnas, di dalamnya ada penawar bagi manusia. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun, pada itu ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang bertafakur tentang lebah tuh. Sehingga lebah ini madu itu keluar dari mana? Daripada mulutnya lebah atau daripada belakangnya lebah? Daripada mulutnya. Jadi lebah ini mengeluarkan madu daripada mulutnya, mengeluarkan telur daripada ekor belakangnya, mengeluarkan lilin untuk buat rumah daripada sayapnya. Orang kalau minum madu itu kan madu yang diletakkan dalam rumahnya lebah, kan ada syam'ah yang putih itu. Kadang-kadang dimakan pun juga dengan dia punya syam'ahnya itu yang macam bentuk macam lilin. Lebah itu kalau tak ada apa yang dimakan di luar, madu yang disimpan boleh dimakan. Tapi manusia pun tak sisakan madunya untuk lebah, padahal yang keluarkan madu itu lebah. Hentam semua ke rumah, habis lebah. Habis diambil semua oleh manusia madunya. Untuk lebah dibagi gula, mau gula Jawa ke, gula merah ke, atau gula putih. Kejamnya manusia. Itu pun manusia komplain, apa pasal madu ini? Kalau dalam Quran katanya ada penawar, kenapa madu ini yang sekarang tak ada penawarnya, kadang-kadang boleh menyebabkan diabetes? Lebahnya dikasih gula. Ini kan Allah Subhanahu wa taala bagi laluan kepada lebah. Itu pun manusia pun komplain. Allah bagi laluan kepada lebah, makan semua buah-buahan. Kemudian daripada mana ada buah-buahan yang menolak dimakan oleh lebah? Tidak ada. Mana ada sari atau pati pada bunga yang dihinggapi oleh lebah, bunganya itu tolak, jangan lebah, jangan ambil aku. Lebah akan ambil itu daripada buah-buahan, daripada sari bunga dan sebagainya. Dan itu pun macam-macam, buah-buahannya ada beza warna, beza rasa, bunganya pun juga beza warna, beza rasa, sehingga madu yang keluar pun juga daripada lebah beza warna juga beza rasa. Oleh sebab itu dikatakan sini syarabun mukhtalifun
alwanuhu, minuman yang keluar daripada lebah yang berbeza-beza warnanya karena sumber makanannya beza. Kecuali kalau lebah itu diternakan diberi minuman gula, ya sama rasanya. Makanya kalau kita makan, coba kita kalau tengok madu ini kan, mana ada harga madu sama? Tidak ada. Yang murah-murah itu, ini bukan yang murah-murah, coba buat kajian berapa kadar gula yang ada pada madu itu. Mungkin boleh setengah, boleh 1/3 atau 2/3. Sudah dicampur dengan benda yang lain. Macam mana madu akan membawa kesehatan kalau manusia yang membuatnya sudah bercampur dengan bahan-bahan yang tidak sehat? Jadi kalau ingin betul-betul mendapatkan madu yang betul-betul mengandung syifa, cari yang di gunung. Itu pun jangan dikasih makan gula juga lebahnya, walaupun di gunung juga kalau lebahnya dikasih gula. Biarkan lebah itu makan daripada apa yang dicipta oleh Allah secara fitrah, secara natural. Nature, biar melebah, baru akan nampak hasil yang dihasilkan yang bermanfaat bagi manusia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walihada harga madu itu berbeza-beza satu dengan yang lain. Untuk menaikkan harga madu, ini madu gunung. Walaupun di gunung pun juga diternakkan dengan makanan gula juga. Dia tak tipu dari gunung, tapi yang tipu makanannya. Walihada harga madu pun beza-beza bergantung di mana ia diternakan. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi minal jibali buyutan. Untuk Tuhan memberikan wahyu kepada lebah untuk bangun rumah, dan bentuk rumah yang unik. Dan lebah ini ada kerajaannya, ada ratunya, dia yang berkuasa. Bila ratu bagi arahan, yang lain sami'na wa ta'na. Buyutan di gunung untuk bikin rumah. Wa minasyajar, dan juga pada buah di pokok, dan juga mimma yarisun, dan apa yang dibuat oleh manusia. Naam. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya demikian itu ada tanda-tanda kebesaran Allah, yakni pada lebah, bagi orang-orang yang bertafakkur. Coba tengok, perhatikan. Tadi Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang bertafakur kepada binatang ternak dan juga buah-buahan agar supaya akal berfikir. Yang kedua di sini berbicara tentang lebah agar supaya akal berfikir. Semua berbicara tentang ibadahnya at-tafakkur. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a innallaha alimun qadir. Allah yang menciptakan kamu. Setelah cipta bagi tentang masalah binatang ternak, berbicara tentang tumbuh-tumbuhan atau makanan korma dan juga anggur, berbicara tentang lebah, barulah Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang manusia. Kalau itu semua yang saya ciptakan itu semua kamu hendaklah bertafakkur, kamu juga adalah objek yang aku ciptakan yang kamu juga perlu bertafakkur. Hanya dalam ayat ini Allah berbicara tentang tafakkur masa pada manusia. Wallahu khalaqakum, Allah yang cipta kamu, thumma yatawaffakum, kemudian Allah mematikan kamu. Seperti Allah menciptakan kamu daripada tiada menjadi ada, Allah juga akan menciptakan kamu kematian daripada ada menjadi tiada. Walaupun ketiadaan pertama menjadi ada berbeza dengan ketiadaan kedua setelah ada. Ketiadaan pertama sebelum ada tidak ada taklif, tidak ada satu arahan dan perintah dari Allah sementara dia masih dalam alamul ghaib. Ketika ada sampai usia 15 tahun atau dia baligh, barulah dia menjadi insan mukallaf. Apa yang Allah suruh kena buat, apa yang Allah larang dia kena tinggal. Sampai pada waktu yang ditentukan oleh Allah berakhirnya dengan ajal. Tsumma yatawaffakum. Ketiadaan yang kedua setelah ada itu menjadi pintu untuk petik buah pada masa yang Allah beri untuk dia ada daripada ketiadaan sebelumnya. Jadi momen antara dia diadakan dan tiada itu singkat. Namun momen setelah dia tiada yang kedua itu panjang.
di barzakh dia panjang, di padang mahsyar dia panjang, di antara surga atau neraka dia juga panjang. Pada panjangnya masa di barzakh, di mahsyar, dan juga di dua tempat itu, salah satu daripada keduanya yang menentukan masa yang singkat di dunia ini. Betapa dahsyatnya kita punya masa di dunia ini ya. Dahsyat. Coba, andailah kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala umur yang kata Nabi umur umat aku antara 60 70 tahun dan sedikit yang lepas daripada itu. Ya Allah, kita bagi ekstra 80, ya Allah 90 tahun bagi ekstra umur. Obadain kita akan hidup di barzakh. Tahu tak kita sudah yang sekarang berada di alam barzakh, bermula daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang, alamnya sama, barzakh. Berapa ribu tahun mereka. Apa mereka buat di situ? Yang mereka rasa dan buat dalam barzakh adalah apa yang mereka petik daripada hasil tanaman ketika mereka hidup di dunia. Tak ada lain. Kalau baik, baiklah yang dipetik. Kalau tak baik, tak baiklah yang dipetik. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Allah menciptakan kamu daripada tiada, thumma yatawaffakum, dan mematikan kamu setelah kamu ada. Wa minkum man yuraddu ila ardalil umur. Ada di antara kamu setelah diciptakan dan sebelum datangnya kematian akan sampai kepada usia yang namanya ardalil umri. Apa itu ardalil umri? Likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a, yaitu umur yang dia akan menjadi tidak tahu setelah dia tahu. Nyanyuk. Likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Umur ini yang Nabi SAW berlindung kepada Allah. Setelah mengatakan Allah min a'udzubika minal hammi wal hazan, minal ajzi wal kasal, wa minal jubni wal bukhl, wa min ardhalil umri. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada usia yang namanya ardhalil umri, yaitu umur seorang akan sampai kepada keadaan nyanyuk wal iyadzubillah. Semoga Allah lindungi kita daripada usia tersebut. Amin ya rabbal alamin. Innallaha alimun qadir. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui dan Allah Maha berkuasa. Wallahu a'lam.